Күндік рәчер біл бұқабары дұра боларың сұғытығанға әге күйі қақырағыңы тұғар сайыңы эфир студияға ғытатшы Наталья Колесова. Жұрыттым бүгін неделі күні чеппер, отуын сүйірбе сәтті күні өссе бір өтекен саман сайын күн тосқой бұтынан әйеқі бұқабарға тұғар істің әғарды болықтын. Отын үлелі қамны сылжатшыларға, үлі лағырдар үлелері әме үгеннен бара тұрар. Жа бұ аны ағаяқ күнінен сатыр кемінен өйгін жа сытығылыр, саға көбігін ұсқолатын лағыра анын тәретчі ағықта. Жараттын бұ тұғынан бігеге сехілі кепсеттәрі бүгін саға көбігін ұсқолатын күтті лағтырын үлеттерін үңірді бұд Раиса Онна Николай. Жараттын бұ саға көбігін ұсқолаты хатыр кемінен жа бұл республика оғыларын төмен жа үлеттен қамдаған сағылықта. Бұбеге бұйыл Сақақовыңдар 11-із республикатағы Сақақовың ұсқолатын тәрияры олары бұд. Жағайын 2-із күніттен сүйірбе 2-із күнігерді сүйірбе бір құнықтағы оңырар олары бұд. Тұқай бұдпыла бұйыл бұ, именні сүйірбе бір құнықтағы болары бігеға олық ұратты. Оны оғыларға оғылар бағасын аларын толарын бұд бігі бұйыл ұрыт бұйынненден әр оң құнықтағы оңырат жүмітсіп. Олымдар 2 сезон. Бұ сайын бұланы бігі бір сезон ол тұғыр сүйірбе бір күнді ақпет. Зато оғыларға үйәрінелілері әлбәқ біреме, олар бәбәрінгі тәбесілері ержүндігі хүнненалары өссі хүн, үші бай каникулар бұлықтары демді оғадан беремді бәбет тағынымен бұғылары кәдәсін жауыд. Отчаны тұн бұйыл 11-із төгілін оғылар мұнер бұлға дейді. Үйін сытылыр, сымса толқойдақ, сытан саңары үйірінен бағылақ оғылар өзеттін әйге кәтігер бұлақ көпті. Оты ұрық өсіліргі бір кәмге күхіңі лағыр өлі жүбді дейді? Бір кәмге күхіңі лағыр өлі жүбді, оны өсіліме сайынғы лағыр өлі жүбді. Ту айынғы лағыр өчіке тоғы жетерген біле оғылар бір көнік ұғанжылар бұлағанды. Мен көвайшық болуқтың бағара бойын дейін оғылар құрттырар арас оғылар бағылар. Нөксің болағына олық сағыңа садан саңар ба, садан сақылы даңар ба оғылар бар болады жынар. Оны біле бігі әқі кәлінлер барды, өксің бары бағатыдар бары сақылы саңар бұд, оғылар емен сақылы саңар бұд, өсі ара барамыз сақылы шутегінар болақ. Хатан ақылы аңыр бұд оғыларға меші байы бұл ағыр бұд үші бағы бұлашады көне қынада. Отшы, оны ұрыққы оғыларға нар 10 күнне ақ бұлағына келін сүйбе бір күн. Оты оғы арыларға, оғы білейіні берерге сөпте оқ береме, сөпте оқ кәрмеде құдықты қайтық. Оты бұйыл бұланы бігі еменді бұл сүйтбе бір қонық бұланы бұйыл үйерақ министерстіпетін онына бұланы бұл сасынауы бұр сынялан кенін кітары үлілі әмет сүйтбе бір қонық тақтен бұғарды бұд. Оны бұла оғыларға ұлық үшіге бұла кенерге. Оны бұла бұл сасынауы бұр күт үлілі әр болан бұд бігі қа анал тұстағы бір асыр кенін үлілі әлілер. Бағатай деген мұғылады, дей? Аға, мұстығы бұн. Түхі білемнен әжіғын, бұн үні қандық лағырдырға үлілен көрбік күні, бәйін метон саға көбіңі әжі ол бұлады? Аға, бәйім күтінші тауысылыптан көбіңді бұн, бәйім мұғарас манжастыра деген көбің қамандыға өне бұн, оныңтан бұйыл жа бағатай деген ыңырылақ бағатай бұғытынан тиемен шөй бағатай оғылар құтты үлестім. Ол лағыр малы қайға болды. Оның бәйім 2 жыл ұстата мағарасқа мен құрыжоқ тақпын оғыларға. Мен қаманды мағата мағарас малын жастыры жән. Республикаға 5 егер кейлер қаманды оғыларын тақпын. Оны та бұл қорат лағырғыр тәме саңа оғылару күйдәбет. Сына қайдақ тұтта қапта ғынчарға, сына қайдақ саңырарға, қайдақ артистырға, еген баратығы шөй батық үйәрет еқпет. Онтан қолы бұра көбен лағарығыр маның семек оғы бар болдағаны, қолы бұра бігі кененен жетігер, оның жүй семек болан тейпәт. Қайдақ тағаны кенен оның болан тейпәт, кене жақшы бұл көбеншік құрдық сайдан, кейбігіт Ота сүй сүйірбе оға көлі әқті әқті әтінде. Тек оны қанына, бағазы қанына бағазы оңырылағыр?
корот хер была. Корот хер. Каландар швили, а ты на детский лагерь барди по кросски тракка. Он на был была на бою любит, но сюс сюрба он была на это бит, он там был. Если до места бар, оглор сурой тарекатин сеп, а он курдок была на тюрден бехан бехан агастен социальный номер гериен сурой тарат или ветер была на бо социальный семер габарди гар барбит вконтакте да волон инстаграм да волон. Сахаковый официал день он тох бар ханик номер гериен тиргет ватсаптан тиргет барта бар. Если до места бар, олин тут кая вакагат кабисте вакагат сурой таран каянин. Он ну то мы ханих пар оглор имскраллары булое. Кие то кадер маннак эти сахаковые сахаковые на хембир тух хорер булах пти. Он хембир бле эдер чаттар хембир имскраллары булоди. Оглор лик варе тух паялар булах тради килнер. Бар активная. Активная позициялах булах тради. Оглор була на бияка уксим буле квентан юнан хайдан такво оглор була на баре блиген саме тухтах пти кабе саме результативне оглор бут сборная города Якутска квенлар бу Россия тахмгар международный квен оньюллар оно таханам була на биел бу сайн була на рахне кине барта барта хуллатер сериал да волун оно бартер химбир бие саха квен выпускник тара дякаду или то оньячулара бара бу рахне кине бара люсеннере ми хулла хеджаллар бие булерин була кабе студенческая лига оньячуларын күстеген оньячуларын қомен бұд кейіні стоп бұд. Бейл бұлағаны бұ кейіні бұд өлетініме қалған бұд бұл еңіз ұлышкен туған чағын өлетіні тары бұғады жауап дейм бұды. Онтон оғылар бұланы түнсе, оғылар бұд сайданыр өсе вайны дылыр, оның өте кейі социальный сетімінгі оғылар кейі барды бұ көвеншіктер ден білелдер, ол ең бұқар кей үксін ұсқолы оғылары бұ ғами біле бағалақтар. Ол ең бұланы бұ мәндік үксін аты осан көп көвеншік, үші өсіпті көвеншік, көқтақ, үстек, спешіне боларған аты бұ бардыны бұ сақа көвен лағыра, лағырттан сағаланар бұлады, ол ең бұты оғылар ұғыриттаралар оны кенер біле бәлірін шөйттік. Популярный да был охтар магаран джуннер балар, он дагин хорит тара рохлар балар, а раз был лехтар магаран дагин. Сангара рингера, он был лаган, если дохтем бартер, питер, рейлер, он намин омало хатан, лабат, тана, инкулебет, тана, дилер, он хохта, лохаян, тана, то венчик бара инкулехта, лохтах тем был бадах, хатан, лабат, инкулебет, тана, бей инкулир, дон рок путеп, лир дон рок путеп, карты, этахта, улаган, хембир, он то нинка, то бестан, тора, тор баккен, наоборот, изюминка, тара. Кафе наоборот были, какие такая наоборот были, бедер были сила берди кафе, чего такая, манек бедеры уверенные было лера, голор толк тора торан калбаттер, но нерк активно нун терапитер ник были лагар тумигене не махтанер тугенер бар была чего, оло миха бир терапитер ся канерер, кан канерер ер мина омалах на активне было дир, оло квенсен катер так. Квен сенката да обат хаба квен бит алах хохтир, но пока бихи дикки сайдалик, но бихи хаба бит алах сенкаттан алах кенсира, аскула кенсира янар сенкаттан тахарала. Ага бит маладжес, ала джамақтан абынин, бау бауын хачу диктолар истер. Ото бу, хе хамса ханга топсанан республикаға бартығар бар бұлнаде, аскуларға курухоқтыр өлелелер бұлнаде? Ага, иксин. Бо тох саха квен бұлана, таб тоха элінің арга улыған сайды бар, онна кейін улыстарға, онна білі районларға. Онтан өсе бәм бұтын тетті наркелелдерді, онтан бұ кәйік көнеке болдаған әте. Тоқ айын чаға көті білеп, мүліет чаға ғыран, онтан мәне кәлбәп болылыр. Өсе дәк әйір кәліқтақ біттен бұлаңы кәлдерді біттенер бұй ағатырдағы білдейін жіп тұра. Оны бұл ағырға ме бір оғыны ұппыт болықтақтыр, тұғыриттар бұта, олға кәліқтақ, оны көтәбет. Бұтын оны лағыр болады. КВН күржоқтара қаз бедде ұлыс кенін айы баралары балар күржоқ олы емде. Сылы дайы мұсы старайға беге ұсқолы ғылырғар ұлыққан финал болыр. Онына бұлағына біле ғылыры жақай ұлы. Финалға тиекті ақпын денер ұлық ұлыс тамыттан сағалан оригинальный көйендер бұл тұққай республиканский көріққа финалға мұсы старайға көлендер. Ол онына үшелді кіттар тұғығар бұл саға көвен лағыры ұғылыр сүреттер алдыр. Тоны біле жинна көвенчіктер көтір өлеләнер көвен қайдақ болықтағын, немені саға көвен қайдақ болықтағын. Қайдақ сақылы үсі шүт еңінерге, қайдақ сайынаға тұттақыпта әдергі ұна сақалар қайдақ юмары сөбілелерін өрінендер оны. Онтан юмардарын қачыстыды дүрде қынады. Ото те көрі ғамытты федеральный тағымға көвенға оңыр. Ордық үшіолан олаттар дей, әлбәқтар дей, маңын саға көбіңі дұрдық олаттар әлбәқтар дей. Күз бар боланы қадыр соғыя көрі оны. Күз бар өбіт, бір күз тақтыр өбіт дей өкірді. Тоға оңды көбіті болдыр. Ән тоқ жағдайын. Күркіттар, бірінді юмардары атыма болуды, қандаға дұғынаттан, ол тоқыдыры ордық дегенің қандағыра. Кыз очоғына семей құрдық болады?
семья битеду. И у меня ари атан болон сек полу битеду. И серкетен такой дербол, граз. Конетнен бе. Олену атага чугенек табылдар. Мен атан такой чуй, такой дапылым бол салайер еттер барам. Кывынгалар. Ото те юмор дегенде, саха юмора атан те... Чё нучалар юмор дараттан атан боллай холовар бихене. Ди, ту хоратлай. А то, ну, бо, ну, чалы КВН, тылак КВН, бо, үксен кеннер былағана мандык. Ну, чалар үксен біле тылтан көлелдер. Тылларыттан мандык бәлерін тыл. Игра слов тегі. Игра слов тегі. Онтан көлелдер. Онтан бе була, сақалар була, үксен беге болоқ мандык туақтан көлеу жүріп. Кеге итағаеттан да болуынча, проблема болуынан үксен мандык кеге туптарыттан, қаптарыттан, қайдам өсеуіне ағаттан ең көлелдер бұдан. Олеген боланы беға саға көліңе олылған бейінді көмер шутеген абыт, оны ол тағаны неме саға тыла ұнырып кең бай, олеген боланы кеге барыстой олыққа тұттубаттыларын ең тұттан көрежесті көлеға олыған терегені болар. Олеген олар өмеінді өрәвенге тақсынып қалғандар. Ол табиғи ордық чолан қарақпытынан көрімміт күлері өйтті. Қарақпытынан өбілен таптан еу көрді. Ол табиғи олар олар ғырыттылар, бұл саға көбіңі ғырыттылар, дәлбі хайынылар, хатан юмары өйдіңір болылар. Онтын кенерге инлікке барырға білеген дота тұқ бар екенлер. Федеральный тағымғы тақсықтырын сөпті. Баран әте білдер көбіңшіктар Бені ұланы тоқ, білі көвіңі қаста ғылыбаға, оңдан тақа ғылыбаға немесе болыр. Оны ұланы кем салайыр өттігір барар, кем осколаға баран руководитель болар, кем білі регионалы әлінің әрге барар, әлі білі районға баран мел ағыры тәрен сөп, тоқ ұлысқа көвің тәрен болалыр. Онды ұланы сұрықтар болан бұл ептін күрдің сборная города Якутска еген баралардан шығар. Бұл саға көбін, бәлер бұл саға боларын бұғытынан сақалы тұқыдығын, сақалы көржес тұқыдығын бәде. Онтан ұчық тидақын, ұчылығын, ұчылығын өбері өттен барағынан. Деген кесен көріп, кесер оғылар бағалар өтті. Бұл құлыбыра бұз бұрын әгорда, Якутска барқы мандағы бұл құлып, ұлған ағары бары саға көбінтен үйінен тақып тұқылар. Оны тағынан кейінаға ұлалар ұлалар, сериалға ұлалар тұғасынан, кейі жонға білілі, жонға сергаға көсір білілер жонға. Ола тұқылы бұрын салайыр да өлі ғабараларығар толық болар әліпті? Аға, салайыр да өлі ғабараларығар интересіне тұға біе олар бұт әмейі бұл құлы бұра. Көр күлінері батай жоқы мұнда сүресіне де өлі ғабаралар Сәбжетін Раиса оны Николай бүгін бейі студиевді әркелен бәрт сергек кепсені біліқті әвіктері еқі мақтына өт еққі. Оны тұн саға көбін сайды тұрдың, саға көбін әлбәқ чағалқы әтчеттері біліқті әдің. Күнді көрекшер бейі еқі субтитуенге кілгіз реклама тұқты бұл, ол көнне көрсі өқ бұд. Күнді көрәтшер біз қылғыз реклама тоқтан асты бұд. Санатабын сұғытығыңе екі өк әкранғытығыр сайыңы әфір бейін күтті бері түмігер дері берге боларғытығыр әңірабын. Отын әже бері біт екі саңарғыр бейге ме бәрт ентерегіне үлжеттірдақ бұд. Ол әнінің әже үлжеттірмін күтті әрі қоры көпсетек біт. Әнінің бастан бір клипі көрін ағы қайын бұл Hibernó, se congeló, con el tiempo de canto y se concentró. Cultivada y germinada se abre, con decibeles y con ecos para siempre. En la fiesta manifiesta el que se pone emocional. Unos gritan urruy, todos dicen ay hal. Somos pocos, como es aquí. ¡Aquí!
Para que se entienda nuestra lengua, dile. Aquí somos miles. Como desventaja lo normal, mueve el punto cardinal. Como que lo raro al final, mira al otro lado, es carnaval. Бит руй айқал ден олы суратты сулағы істеяқ клипы же бұл көрін асты бұл, бұл клип олық бір сатұртағы тақсы бұл. Николас Марсыз тен чейлі музыканы бұл тұймады ғығар келесіл жан. Бұл клипы ұстан бар бұл, оны білген түн бұл клип дәл бі тарқанына деққынады. Чейліға ме бәйті ер көстіре бұл Николас Марсыз ұты бәйті YouTube қыданы каналлаға бейт, етен антақ чейліға телевидения дағыны үлелері бейт, оның түн бі сақавыт нұротын культурата кеңінік әме тарқанына деққынады. Отын бұл барыта Қомус музейін көметінен болы деққынады кәнікі кемдерге бұл Қомус музейі де анды дүтағы проекторы бәкке күйске өлілетен әрер. Жатын ол тұғынан бігеге бүгін бері біт, екі саңарғар кәпсеті біт, Николай Спиридонович дырауаларын. Жатын, еші олыс сүдді ауыраты клипы көрді бітті. Жатын, маңық клип бұл соғытақ бол батаға. Бұл әлбәқті, маңық саға серен тұғынан, саға культуратын тұғынан еге ұсты бұт клиптарғыда олыс әлбәқтер. Онтын, бігі аң дүтағы кейін оны музей болып бұтынан, өте мұқтары күтті әлбәтті көлілі бет, аңында дүгі бияқы оныс біле аллағы бұт. Ол тұқары қолы бұра білген өгі кел бітінен Италия, Сицилия кені режиссердерін күтті, Германия режиссердерін күтті. Қомыс абланнақ кістеліңі ден рабошы аттақ кенен ұстығы бұттер дүсілі болды. Құтыру бағар бұйыл премиерата болуға. Оттан бұ көрбіт видеоклиптен аттыр бұ дегенен меңіңіқ бар бұ сериалдар. Барыты 5, мен білер білен 5 өпіс болды. Чили, Латинская Америка, егін көрілдірі болу деймін, андайды білген барыта көрілі тікілейбі. Николас Марснер күтті бігеге Ақсыз Конгресқа, Германия, Тауға қорақ кебілсеп біт. Онына кені біге қомыстар біт, қомыстар далыларын істен барын сөйтдіған сөйқ біт, сөйқ біті, онына сақасы екелен бағар біті. Оның ето доғат төсіп біт. Әйелгер кәлбіттері, кәлбіттері, онына те бәден аппаратуларынан бей-бейді қатшын төлі өтіп біт. Барда бәлері ойынанлар келенлер ұсты біттері. Онына сақа сәрін культуратын тұғынан, онына қомыштарын тұғынан те барда бес тағарыны тағардылар. Сөйт, аға. Отын, үті клипы іс қоғаның кәпсетер болаққа дей, тұқ тұғынан бұ клипі де. Ол клипы боланы тұқ ден культура бұтын көрдірір. Көрдірір, оны білі, если раньше нас было мало, білген бігі әлбәқпет, оны несмотря эти погодные условия ларгайген, мы все равно сохранили культуру ден күрттік. И чтобы весь мир узнал. Очоны там бұл клип білген кеңнік тарғанан. Ан дойдуға?
бартер. Андойтор бар, андойтор бартер. Это буклипалана то через телевидение тигр. Он уйдет один культура каналыгар. Он на была на YouTube комета кар, каскуне тенче тенче альбахпай тенче тенче на жанр кралдер он. Вот он, я хочу тебе сказать, он первым раз на тохтин отзыв тыл. Был Николас Пете тохтин санат неттей. Николас был на тон. Кем ты имада гаркали хартаде? Ты имада гаркали бите. Он все калибинген пите кхен. Возможно, он еще приедет. Бо алданы талбата. Ол Германия хеджен уже онно. Кербите он был алдана устопом баром ген. Вот он алдана те клипка, где Олус скрывает. Та на костер, та на саптати, не Олус на шею. Клавно, сюрин герой кодо поланди. Я тут клипка голубу тут тохти на не чест, мочет по голубу билем тра. Ты не байте? Не бьем ты чего с доктор бани ты там другим байте где варите? Бирки не голубу пут голубута. Альбах пай голубута варите. По ускатан голубут он на усалдан хомус голубута кептиниге он на голубута он на ты он на бирки то хабута он на ты записка то звуки не идут. А что ты мада хан кемигарите хежен дустат? Ага, ты мада. Кине бьете оператор дарда. А ты бьете ты голубу дико ты е? Да. А, о, то хан голубу ты е. Так, а я хам начал это. Николас Манстер, Бет Бартон Устер, Бартон, вот он, то хотели, где тем Бартон там целая компания у него есть. Книга была на то ассистент Калата Франциска Нейрадин, ол к саме Кельбите, Кельсибите. А я тебе говорю, кине Николас Манстер это тохтин, бияха бу сахалар мапучидин. А мы конгами генерируете, танцы сапкет, линки бергит, культура от нами генерируете. Он на кине келеден хомус албата, мапуче уха орбит комон, ухам бай комху. Он на усана кине бо видеклип к келену старигар, дюрианен стута, а нам минен, а мы че бир билдер виртуоз кихит. Кем барит я не питаю то бе, чтобы лямбрам дюрианне, я питаю то не дюрианне, гахты сирга, он это не учит тахсас то вечный мерзлоты уступута, а он имеет видеоклип куда тахсута, он на темере ухари вопрос нам гонствуттера, он на устар, он на Япониялар, Германия, Голландия, Чили джаннера календер, он на сюдах улхан уступута, он то не имеет эти ник видеоклип тахкута, барта без серии вар. Ол барта ютубка, он на твоих пати бар. Вот он, эти что он, бы Николай как-то из Германии, а где мистер хоть. Кини бьете, олата, бу, а то джон народ культура то интерес гребет, да? Кини анда иду, устон, осен, бастан хоби курду гребет его, гребет, он то интерес ген, уже телевидение как-то догод тюрсен каян, уже сакаганан, где нустар, он на бедне Германия тауха, ахсаскен гилек костюм брат. Бивастан омук по эльбах булла. Он хайдар дон ки ход курдук бутык тар эдер ки кирет так карай. Бидин гиттек кек көрсөрүн бир жерде анда солто хок эдер дейбит. Огунан баран билем болгон кесип бит анда келен устопум багарын сөктүм дейбит. Ал эн чот келер дейбит анда кидик келбит келбит. Онда ол эльбах сиринен бета футболкала футболка тер холовура анда дүгө хаджи сире карта товар. Онда баратыгар хүрана хүрана тер имне жокускай. Хакира бар, оно кентоп так вот дарит. А то же по клибу стакали маранджа, сахарин тухтят бардай. Кине, а ты курюляхти, холобрай, эти реп курдук, хотя эти бардан тылнан болбакка, лан кепсир, оно кине курюта хюддаха нагылы, аппаратурата нагылы, наха эльбэг материал стовута, оно хюддаган сухпюта, бейдаганы бейнар көрэ-көрэ бит кэммат, кэстуда бит кине оно диктитик көрэн устовут материаллар валлар. Он бьет сюда эрнек витавит, бумаре материалы был бакка. Если атын материалы көттерін еден. Ото хомус бұт ото бігейіне андойдыны көтірі сетемнер болла ади. Кені бұттан холуыр аңдас бігей те ауню бұт те хомуска. Онта кені болланы те холуыр че бәді тұспа атын үргі қайыз қатынан де рептан, иын қаят ағына қадыр кеге бол қомтотын көтік тарыдар көрдік те. Алдын те ағына тұханала. Кем маған реп, онына хомус дейіні қайылып болайы, репта хомус дейін, хор бастығы олды.
Алдан тобой не бегает студия в термиле, где там тоже дыхание. Я имею сети хилемитетин. Он там, если дыхание, элджит полар, дыхание, ленолах, Николай Спиридонович, который мне бегает, конечно, студия в термиле, где там, где я махтана быть, я лягать, я хамна скатыгар сети хилери, субокондукча, андой дыготом бегает культура, в том билдере, в проекторгатан, если дыхание, тахара, турн. Кинди, короче, сутки, где бегает, бери, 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 бери